كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ФикъхӀул манхӀаж доьшуш, Китабу ссалат чохь, аркану ссалат, ламаз арканаш юьйцучу меттехь, пхоьалгӀачу рукни тӀе хьакхаьчнера вай, ар-рукуӀ бохуш йолчу оцу рукни. Ва хӀува шарӀан, рукуӀ бохуш дерг, иза шариӀатехь хӀун бохург ду? Ва хӀува, иза шарӀан, шариӀатехь, ан янхьаниял мусалли, ламаз деш волуш волу стаг охьатаӀар ду, къадра ма, оцу барамехь, юмаккинуху, цунна тарлуш, цуьнан аьтту а хуьлуш, цуьнан ницкъ кхочуш, мин булугӀи рахьатайхи, цуьнан куьйга, шина куьйга кера юкъа, и кхача, ли рукбатайхи, цуьнан шина голи тӀе. Шен куьйгаша, куьйга кера юкъашца, шен голош, шен кога голоша, уьш цу тӀе а кхочуш, охьатаӀар ду иза боху цо. ХӀаза акъаллуху, иза цуьнан лаххара болуш болу барам бу. Ва амма акмалуху, цуьнан буьззина болуш болу, кхоччуш болуш болу барам, фа хӀува, иза, ан янхьания, охьатаӀар ду, бихьайсу ястави захруху, тӀаккха цуьнан букъ дӀа а нислуш, уфукъиян, анасизехьара, бохург ду, горизонтально букъ, шен позвоночник, шен букъ нисбеш, иштта охьатаӀар ду боху. Кхоччуш долуш долу рукуӀ. Шен шина куьйга кера юкъашца, шен голош тӀе уьш а дохкуш, шен букъ нисбар ду боху цо. Далилуху, цуьнан далил, къала Аллаху ТаӀала, Дала аьлла, астаӀизу биллахӀ, я айюхӀаллазина аману, хӀай ийман диллина нах, иркаӀу, аша рукуӀ де аьлла, васжуду, аша Далла сужуд де аьлла. Изан оцуьнан далил Къуръан аят ду. Ва къавлу РасулиллахӀи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчан дош ду, лиман Ӏалламаху ссалата, ша ламаз, оцу элчано ша ламаз хьехначунна, Ӏаминчунна, цуьнга аьлла хилла долу: «Сумма ркаӀ», цул тӀаьхьа хьо рукуӀе гӀо, «хьатта татмаинна», тӀаккха хьайна синтем а беш, синтем а беш, ракиӀан, хьо рукуӀехь хилла волчу хьелахь. ХӀунда рукуӀехь, тӀаккха саца а соцуш. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀил Ӏазим ва бихьамдихӀи, тӀаккха субхьана раббиял Ӏазим ва бихьамдихӀи, и азкараш доьшучу барамехь, оцу рукуӀехь саца а соцуш. РавахӀул Бухарис дийцина иза ва Муслимс дийцина иза. Ва фиӀлуху саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан болх а бу, цо и хӀума, и рукуӀ дар а ду, ас-сабиту, ша сецна хилла долу, би ахьадиса сахьихьатин, аксар мин ан тухьса, дагара вай сеялур йоцуш вайга, иштта дукха хилла долуш долу, сахьихь долуш долу хьадисаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз тӀехь волуш рукуӀ деш вара аьлла. ШурутӀуху, оцу рукуӀан шурутӀаш, цуьнан бехкамаш. Ла будда ли сихьхьати рукуӀ. И хьан рукуӀ, иза нийса хила ца хилча йиш йоцуш ду. ХӀун ду иза аьлча, мин илтизамил мусалли, тӀаккха и ламаз деш волуш волу стага, и шена тӀехь саца, и лезам хила, цо придерживаться дан, لما يلي, тӀехь охьадогӀуш долу хӀума. ХӀинца и рукуӀ ша, иза действительно хила, нийса хила, хӀара тӀехь охьахьахван долуш долу хӀуманаш уьш ларо деза боху. Хьалхарнаг: الانحناء بالقدر المذكور. Оцу вай хьалха хьахинчу барамехь иштта охьатаӀа веза иза рукуӀ дечу хенахь. И хӀун ду аьлча, وهو иза بلوغ كفه إلى ركبته, цуьнан куьйга кера юкъа, цуьнан кога голега кхочуш, иштта охьатаӀа веза иза. روى البخاري, дийцина, عن أبي حميد الساعدي, Аллах реза хилийла цунна, رضي الله عنه، في صفة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчанан ламазан сифат дуьйцучу хенахь, وإذا ركع, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, рукуӀе вахча, أمكن يديه, цо шен ши куьг дуьллура, ши куьг кхачадора цо, цуьнан ши куьг дуьллура цо, من ركبتيه, шен ши куьг шен шин голе кхочуьйтура цо аьлла. Шин голе тӀе ши куьг дуьллура боху маьӀна ду. ШозлагӀнаг, оцу бехкамех, أن لا يقصد بانحنائه شيئا آخر غير الركوع. РукуӀе воьдучу хенахь, и рукуӀ доцург кхин хӀума дагахь долуша, кхечу ниятца ваха мегар дац боху. فلو انحنى خوفا من شيء, масалан, цхьана хӀуманах кхеравелла иза охьатаӀахь. ثم استمر منحنيا, тӀаккха цхьана хӀуманах кхеравелла охьатаьӀа иза, цул тӀаьхьа охьатаьӀна сеца иза боху, охьатаьӀна хиллачу хьелахь, قاصدا, ша дагалаьцна а волуш, أن يجعله ركوعا, шен охьатаӀар рукуӀ дийр ду ша аьлла. لم يصح ركوعه, цуьнан ракаӀат, и рукуӀ, иза нийса дац, и мегар дац. بل يجب, тӀаккха важиб ду оцу стагана тӀехь, أن يعود, ша юхаверза, قائما, юха хьалатаӀар, ثم ينحني بقصد الركوع, цул тӀаьхьа ракаӀат дан ният долуша охьатаӀар ву иза боху. КхозлагӀнаг الطمأنينة, тем бар, синтем бар, тӀаккха и цу меттехь и рукуӀехь сацар боху маьӀна ду цуьнан, أي أن يستقر, и сацар ду иза, тумаънинат бохуш дерг, أي أن يستقر, и сацар ду, في انحنائه, шен охьатаӀарехь, قدر تسبيحة, субхьаналлахӀ олуш долчу цкъа тасбихь дар оцу барамехь саца веза иза боху. وهذا أقلها, иза лахара барам бу. ودليل ذلك, цуьнан далил, قوله صلى الله عليه وسلم, Делан элчан дош ду, فيما سبق, хьалха вай дийца а дийцина и, вай дийцинчу хьадисехь, хӀинца вай, ثم اركع حتى تطمئن راكعا аьлла. Вай хӀинца хьалха хьахийра иза рукуӀ хьокъехь. Цигахь пайхамар аьлла, حتى تطمئن, ахь хьайн тем бан, синтем бан, хьо саца а саца, راكعا, рукуӀехь хиллачу хьелахь. تطمئن аьлча, хьо استقر бохург ду-кх цо, хьо саца а саца, راكعا, хьо рукуӀехь хиллачу хьелахь. روى أحمد дийцина, والطبراني дийцина, وغيرهما, и шиъ воцчо дийцина, بسند صحيح, сахьихь йолчу санадца, أن النبي صلى الله عليه وسلم, баккъала пайхамар, قال, элира аьлла: أسوأ الناس, нахах уггарел вониг, سرقة, хӀума лачкъорехьара, الذي, и стаг ву-кх, يسرق, ша лачкъош волу, من صلاته, шен ламазах лачкъош. قالوا: يا رسول الله, элира, хӀай Делан элча, وكيف يسرق من صلاته, цо муха лачкъор ду шен ламазах аьлла, хаттар дира. قال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: لا يتم ركوعها, тӀаккха цо кхочуш ца до-кх, масалан, кхочуш ца деш верг вуй, ولا يتم, цо кхочуш ца до, ركوعها, оцу ламазан рукуӀ, ولا سجودها, цуьнан сужуд а. РукуӀ, сужуд и кхочуш ца дар шен ламазаха, лачкъор боху маьӀна ду цуьнан. وروى البخاري, дийцина, عن حذيفة رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда цунна. رأى رجلا, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гира аьлла, къонах, لا يتم الركوع والسجود, рукуӀ, сужуд а кхочуш ца деш. فقال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: ما صليت, ахь ламаз ца дина аьлла. Масалан, цхьаъ Аллаху акбар олий рукуӀе воьду, оцу рукуӀе ваханчохь, оцу рукуӀехь тем ца беш, са ца соцуш, Аллаху акбар олий юха хьалавогӀу. Охьа ма вахара, Аллаху акбар, Аллаху акбар олий хьалавогӀу, Аллаху акбар олий сужуде. Иштта сиха деш долу ламаз, иза ламаз лоруш дац, и доьхна лоруш ду. ХӀунда аьлча оцу рукуӀехь саца везаш ву, цигахь тем бан беза. РукуӀера хьалавеача, тӀаккха цигахь тем бан беза, саца веза, юха сужудехь саца веза, тӀаккха паргӀатдан дезаш ду ламаз, сиха вала везаш вац. Цундела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: ما صليت, ахь ламаз ца дина аьлла. ولو مت, хьо веллача иштта хӀара ламаз деш волуша, مت على غير الفطرة, тӀаккха хьо лийр ву-кха, тӀаккха Дала хьадаийтина долуш долчу, тӀаккха нийсачу дин тӀехь воцуш. ТӀаккха التي, и дин ду иза, فطر الله, Дала иштта, тӀаккха Дала иштта оцу динца ван а ваийтина хилла волу محمدا, Мухьаммад, عليها, оцу дин тӀехь иштта пайхамар Дала хьа а кхоьллина и дин дахьаш вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваийтина хилла волуш долу дин. Ай, хӀинца хӀокху хьадисан шархь доккху: ما صليت الصلاة المطلوبة, хьайгара Дала лоьхуш долчу кеппара ламаз ца дина ахь. ولو أدركك الموت, хьуна валар тӀекхаьчча, على هذه الحالة, оцу хьолехь, كنت على غير الطريقة التي جاء بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамара хьадеана болуш болчу новкъа тӀехь хир вацара хьо аьлла. وليس المراد, дац цунах лууш дерг боху, أنه غير مسلم, и саг бусалба вац бохург дац цунах лууш дерг боху цо. أما أكمل الركوع, оцу рукуӀах кхоччуш долуш долу рукуӀ, فهو, иза, أن يسوي ظهره مع عنقه, тӀаккха шен вортанца ворта а, букъ а шен цхьаьна дӀанисдар ду, بشكل أفقي مستقيم, горизонтально нисса дӀанисбар ду иза, غير مقوس, букъ саттийна а боцуш, корта охьаоьллина а хила ца беза, тӀаккха букъ горга саттийна хила ца беза, букъ а нисса хила беза, ворта а нисса дӀаниссина хила езаш ю. ТӀаккха, وأن ينصب ساقيه, шен ши ког нисса лаьтташ хила безаш бу цуьнан, وأن يمسك ركبتيه بيديه, тӀаккха шен ши гола хьалаца еза цо шен шина куьйгаца, مفرقا بين أصابعهما, тӀаккха оцу шен шина куьйга пӀелгаш иштта дӀасадаржийна а долуш. ويستقر قائلا, тӀаккха саца а веза иза ша ала а волуш оцу рукуӀехь: سبحان ربي العظيم ثلاث مرات, кхозза سبحان ربي العظيم олуш саца а веза иза аьлла. وروى مسلم, дийцина, وغيره, и воцчо а, عن حذيفة رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда цунна, قال, цо элира: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم. Ша ламаз дира пайхамарца, ذات ليلة, цхьана буьйсанна чохь. وفيه, оцу хьадисехь ду, деха хьадис ду, кхо делахь оцу юкъера, хӀара тоьшаллин ялош йолу меттиг хьахайоккху. وفيه, оцу хьадисехь ду: ثم ركع, цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, рукуӀе вахара, فجعل يقول, и вара олуш: سبحان ربي العظيم, олура цо. ثم, цул тӀаьхьа, سجد, цул тӀаьхьа сужуде вахара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, فقال, цо элира: سبحان ربي الأعلى. وروى الترمذي, дийцина, وأبو داود, дийцина, وغيرهما, и шиъ воцчо а, عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда цунна, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: إذا ركع أحدكم, шух цхьаъ рукуӀе вахча, فقال, цо аьлча, في ركوعه, шен рукуӀехь: سبحان ربي العظيم ثلاث مرات, кхозза цо аьлча, تم ركوعه, цуьнан рукуӀ кхочуш хуьлу, وذلك أدناه, тӀаккха и кхозза оцу рукуӀехь سبحان ربي العظيم алар, иза цуьнан лаххара барам бу, أي أقل الكمال والتمام, тӀаккха оцуьнан кхочуш болчунах лаххара барам бу-кх иза. جاء في حديث أبي حميد السابق, хьалха вай Абу Хьумайда хьадис дийцира, тӀаккха ас-СаӀиди хилла волу, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ثم هصر ظهره, аьлла, أي أماله وثناه إلى الأرض. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха и шен букъ, тӀаккха лаьттахьа товшийра аьлла бохург ду, букъ дӀанисбира рукуӀехь боху маьӀна ду-кх цуьнан. Иза ламазан пхоьалгӀа йолуш йолу рукн яра рукуӀ. ЯлхалгӀа йолуш йолу рукн الاعتدال بعد الركوع, оцу рукуӀ динчул тӀаьхьа хьалавар, хьаланисвалар, юха ша Фатихьат доьшуш хиллачу хьоле, тӀаккха оцу позицине юхавар ду боху цо иза. وهو وقوف يفصل الركوع عن السجود. Иза рукуӀ сужудах дӀакъастош дӀахӀоттар ду боху иза. دليله, цуьнан далил, ما رواه مسلم, дийцинарг ду, عن عائشة رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أنها, оцу Ӏаишас, وصفت, цо куц хӀоттийра, цо дийцар, описать дира, صلاة النبي عليه الصلاة والسلام, пайхамаран ламаз. فقالت, цо элира: فكان إذا رفع رأسه من الركوع, и элча вара, عليه الصلاة والسلام, рукуӀера шен корта хьалаойбучу бохург ду, юха хьаланисвелча, لم يسجد, цо сужуд ца дора, حتى يستوي قائما, иза нис дӀахӀотталц ша, аьлла. وقال صلى الله عليه وسلم, Делан элчано аьлла, لرجل, къонахчуьнга, أساء صلاته, шен ламаз вон дина хилла волу, فكان يعلمه كيفيتها, и элча вара, и ламаз дар цунна Ӏамош. Элчано цуьнга аьллера: ثم ارفع حتى تعتدل قائما. Оцу рукуӀера хьайн корта хьалаойба ахь, хьаланисло хьо, хьо нис дӀахӀоьттина лаьтташ дӀахӀотталц аьлла. الاعتدال قائما, нисса хьаланисваллалц аьлла. رواه البخاري, дийцина иза, Муслима дийцина иза. شروطه, тӀаккха يشترط, тӀаккха бехкам бу, لصحة الاعتدال, оцу рукуӀера хьалавара, хьаланисвалара, иза нийса хила, цунна хӀун бехкам бу? ألا يقصد بالاعتدال من الركوع شيئا آخر غير العبادة. Оцу стага, оцу ламаз деш волчо, оцу рукуӀера хьалавогӀучу хенахь дагалаца мегар дац Ӏибадат доцург кхин хӀума. ШозлагӀнарг: أن يطمئن في اعتداله قدر تسبيحة, СубхьаналлахӀ олучу барамехь ша хьаланисвеллачул тӀаьхьа саца веза иза боху. АллахӀу акбар аьлла хьала а веана, юха АллахӀу акбар аьлла чехка охьаваха мегар дац боху. سمع الله لمن حمده аьлла хьалавеача, ربنا لك الحمد, ربنا ولك الحمد аьлла, и олуш йолчу барамехь, я и ала деза цо, хууш валахь, хууш вацахь, и олучу барамехь саца веза иза. КхоалгӀаниг: أن لا يطيل الوقوف فيه تطويلا فاحشا. ТӀаккха оцу иӀтидале, оцу рукуӀера юха хьаланисвелча, дукха веха латта мегар дац иза боху. Муха аьлча, بأن يزيد على مدة قراءة الفاتحة, Фатихьат доьшуш яьккхинчу оцу хенал сов латта мегар дац иза боху. ХӀунда аьлча, لأنه, и иӀтидал, оцу рукуӀера хьалавар долун дела, ركن قصير, йоцу рукн, لا يجوز, мегар дац, تطويله, и рукн яхъяр боху цо. Иза оцу рукуӀера хьалавар, иӀтидал дара хӀокхо вай дийцинарг. ВорхӀалгӀа йолуш йолу рукн: السجود مرتين كل ركعة. Шозза сужуд дар ду хӀора ракаӀатехь. وتعريفه شرعا, шариӀатехь и сужуд бохург довзийтар, иза муха ду аьлча, مباشرة جبهة المصلي, ламаз деш волчуьнан хьаж Ӏоттаделар ду иза, موضع سجوده, цо сужуд дечу метте цо и цуьнан хьаж кхетар ду, хьакхадалар ду, и хьаж охьадиллар ду. Сужуд дечу метте хьаж охьадиллар. دليله, цуьнан далил, قول الله عز وجل, веза а, сийлахь хилла волуш волчу АллахӀан дош ду, шен сийдолчу Къуръан чохь цо аьлла, أستعيذ بالله: اركعوا واسجدوا, аша рукуӀ де, аша сужуд де аьлла, Суратул Хьаж чохь, 67-чу аят чохь. وقوله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан дош ду, للرجل الذي أساء صلاته, ламаз вон дина хилла волуш волчу стагана, цо ламаз Ӏамочу хенахь, فأخذ يعلمه كيفيتها, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз муха до цунна Ӏамо волавелира. ТӀаккха оцу хьадисехь пайхамара цуьнга аьлла: ثم اسجد, цул тӀаьхьа оцу рукуӀнера иӀтидале хьалавеана, хьаланисвелча оцу рукуӀера, цул тӀаьхьа ахь сужуд де, حتى تطمئن ساجدا, хьо саца а саццалца, сужудехь хилча хьолахь хьайна, тӀаккха сужудехь тем беш. ثم ارفع, цул тӀаьхьа оцу сужудера хьайн корта хьалаайба ахь, ва юха охьахаа хьо, шина сужудна юкъера охьахаар ду хӀара, حتى تطمئن جالسا, шина сужудна юкъехь охьахаар, иза рукн ю, цу меттехь а сих ца луш саца веза. ثم اسجد, цул тӀаьхьа сужуд де, حتى تطمئن ساجدا, хьайна тем беш, хьо саца а соцуш тем беш, ساجدا, сужудехь хилча хьелахь аьлла. انظر, хьо хьажа, دليل الركوع والاعتدال, рукуӀ далил дуьйцуш долчу метте хьажа хьо, боху цо. يشترط شروطه, хӀинца оцу сужуда шурутӀаш, хӀинца лаьттах корта охьа ма-тоьххана сужуд дан, иштта вайгара Дала лоьхуш долуш долу сужуд дан, иза ца нисло, и сужуд сахьихь хила, и нийса хила, цуьнан бехкамаш бу. يشترط, бехкам бу, لصحة السجود, и сужуд сахьихь хила, нийса хила, действительно хила, مراعاة الأمور التالية, тӀаккха тӀаьхьа охьахьахонна долуш долу белхаш лардар. Хьалхарниг كشف الجبهة, хьаж хьадестина хила деза цунна. ХӀара хӀун ду, хьаж оцу лаьтта цо сужуд деш, хьаж охьадуьллучу хенахь, масалан, коьрта тиллинчу хӀуманийн, оцу сужуде цо хьаж охьадуьллуш йолчу метте цу юккъехь хила, пардо хила ца деза коьрта туьллуш йолу хӀума. Хьаж ду цо охьадилла дезаш дерг, боху кхо. ТӀаккха цундела боху кхо, كشف الجبهة, хьаж дӀадестина хила деза цуьнан, عند ملامستها الأرض, иза лаьттаха, иза дӀахьакхалочу хенахь, сужуд дечу хенахь. ШолгӀаниг أن يكون السجود على سبعة أعضاء, сужуд ворхӀ межен тӀехь хила деза, وهي التي عدها النبي صلى الله عليه وسلم بقوله. Уьш и меженаш ю пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, егар йина хилла йолу шен дашца. أمرت, соьга амар дина, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, أن أسجد على سبعة أعظم, аса ворхӀ межен тӀехь сужуд дан аьлла. ТӀаккха уьш егар йина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, على الجبهة, хьалхарниг хьаж, тӀаккха хьаж тӀехь, хьажца сужуд дар, وأشار بيده على أنفه, тӀаккха шен куьйга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ишар дира шен мера тӀе боху. واليدين, шин куьйга тӀе а, والركبتين, шин голи тӀе а, وأطراف القدمين, кога пӀелгашца а тӀе а, тӀаккха оцеран царна сужуд дар, Дала амар дина шега аьлла, رواه البخاري дийцина иза, Муслимс дийцина иза. ولكن, хӀетте, لا يجب أن يكشف من هذه الأعضاء إلا الجبهة, тӀаккха оцу охьаегар йина хилла йолуш йолчу ворхӀ меженах дӀаэцна, тӀаккха важиб долуш яц кхин меже, хьажа доцург боху кхо. Цул тӀаьхьа кхозлагӀниг: أن ترفع أسافله على أعاليه, тӀаккха шен лахара меженаш шен лакхарчарел сов йовла еза цуьнан. ما أمكن ذلك, тӀаккха иза тарлуш мел ду, اتباعا لفعله صلى الله عليه وسلم, пайхамарна тӀаьхьа вогӀуш, عليه الصلاة والسلام. ДоьалгӀаниг: أن لا يسجد على ثوب متصل به بحيث يتحرك بحركته. Масалан, оцу ламаз деш волчунах хӀоттаелла, цунна тӀаьхьа йолуш йолчу бедар тӀе сужда дан мегар дац цо, хӀара меттах хьайча, меттах йолуш йолуш и ялахь. Масалан, йоккха оба цунна тӀаьхьа ялахь, сужуде воьдуш, цунна хьалха и сужда, и оба охьайоьжнехь, цунна яржинехь, цу тӀе сужда дан мегар дац, хӀунда аьлча хӀара юха хьалхахьоьжучу меттах хьаьжча хенахь, и меттах хьаьжча йолу дела. ХӀунда аьлча кхунах хӀоттаелла йоцуш долчо цӀенна ша ламаз дан тесна куза хуьлу, я куза дацахь, я цӀенкъе хуьлу, я ахта хуьлу иза, цу тӀе сужда дан деза цо. ТӀаккха хӀара цхьаъ, шиъ. ПхоьалгӀаниг: أن لا يقصد بالسجود شيئا آخر غيره كخوف ونحوه. ПхоьалгӀаниг, тӀаккха оцу ша деш долчу сужудца кхин хӀума дагалаца мегар дац цо, и сужуд доцург. Масалан, кхеравелла валар санна, хьалха рукуӀе хьахийра вай, масалан, кхеравелла цхьаъ лаьтта охьавуьйжа, тӀаккха цул тӀаьхьа цунах сужуд до ша аьлча, и нийса хир дац. Сужуде охьавуьйжучу хенахь, АллахӀан сужуд дар, цунна лаьтта корта биллар, цу АллахӀан, тӀаккха иштта оцу нийятца охьагӀур ву иза боху. ЯлхолгӀаниг оцу сужуда шурутӀех: أن يتحامل بجبهته على الأرض. ТӀаккха цо, тӀаккха тӀетаӀор ду боху цо. Лаьтта тӀе шен хьажа охьатаӀор ду цо, تحاملا بينا, билггала чӀогӀа лаьтта тӀе таӀор ду цо иза боху. ТӀаккха тахьамул бохуш дерг давить своим весом бохург ду. بحيث لو كان تحتها قطن, муха аьлча, оцу хьажа кӀелахь, масалан, тӀаргӀ хилча, أو نحوه, я цуьнга тера хӀума хилча, لانكسب, и охьатаьӀар болуш. وظهر أثر السجود فيه, тӀаккха и чу а таьӀна, оцу сужуд асар цуьнгахь цуьнан лар юьсар йолуш, иштта оцу барамехь шен корта охьабуьллур бу цо боху. ВорхӀалгӀаниг: أن يطمئن في السجود, шен сужудехь соцур ву иза, тем бийр бу цо, على هذه الحال, оцу вай охьадийцинчу хьолехь, بمقدار تسبيحة على الأقل, тӀаккха цхьа тасбихь дечу барамехь лаххара а. وأكمل السجود, хӀинца дуьззина долуш долу, кхоччуш долуш долу, полный сужуд дийца волу хӀара. أن يكبر لهويه, ша охьавахарна, рукуӀера хьаланисвеллачул тӀаьхьа юха сужуде охьавоьдучу хенахь, Аллаху акбар бохуш долу дош эр ду цо. ТӀаккха وأكمل السجود أن يكبر لهويه ويضع, тӀаккха цо, тӀаккха, وأكمل السجود, сужудах дуьззинарг кхочушдерг, хӀун ду аьлча, أن يكبر, цо такбир дар ду, لهويه, шен охьавахарна. ويضع, цо диллар ду, ركبتيه, шен ши гола хьалха, кога ши гола хьалха охьаюьллур ю цо, ثم, цул тӀаьхьа, يديه, шен ши куьг дуьллур ду цо, ثم جبهته, цул тӀаьхьа шен хьаж охьадуьллур ду цо, وأنفه, шен мара а охьабуьллур бу цо, ويضع يديه, цул тӀаьхьа ша охьадиллина долуш долу и шен ши куьг, حذو منكبيه, шен шина белшан дӀанисдина, шина белшан дуьхьал дуьллур ду цо. وينشر أصابعه, тӀаккха шен куьйга пӀелгаш, тӀаккха гӀовш тӀетӀахьабдина а долуша, делахь нийсса пӀелгаш дӀадаржина, дӀанисдина хир ду цуьнан, مضمومة, тӀетӀахьабдина а долуш уьш, гӀовш прижать дина а долуш, тӀаккха للقبلة, къилбанехьа дерзина хир ду цуьнан куьйгаш а боху. ويفرق بطنه عن فخذيه, ТӀаккха шен гай шен настарш тӀе тӀе ца таӀош, охьа ца дуьллуш, хьалаайбан хир ду цуьнан, ومرفقيه عن الأرض وعن جنبه. ТӀаккха шен куьйгаш ши гола шен агӀонаш тӀе таӀийна а хир яц цуьнан, лаьтта охьаехкина а хир яц цуьнан. Воккха кога куьйга голаш хьалаайбан хир ю цуьнан, ويقول, цо алар ду: سبحان ربي الأعلى ثلاثا, кхозза سبحان ربي الأعلى алар ду. روى البخاري, дийцина, ومسلم, дийцина, من حديث أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрат хьадисах, АллахӀ реза хилийла цунна, في صفة صلاته صلى الله عليه وسلم, пайхамар ламаз сифат дуьйцуша, ثم يقول: الله أكبر, оцу пайхамар олар боху цо: الله أكبر، حين يهوي, ша охьавуьйчу хенахь, ساجدا, сужудехь, сужудан ша охьавуьйчу хенахь. وعند مسلم, гергахь ду, عن البراء رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: إذا سجدت, ахь сужуд дича, فضع كفيك وارفع مرفقيك, хьайн ши куьг охьа а дилли, ши ладонь охьа а йилли, хьайн куьйга ши гола хьала айбалахь аьлла. روى البخاري, дийцина, ومسلم, дийцина, عن عبد الله بن مالك بن بحينة. ТӀаккха Ӏабдуллахах Малик кӀант. И Малик Бухьайнат кӀант ву. ТӀаккха Бухьайнат кӀант Малик кӀант Ӏабдуллахах дийцина хуьлу-кх иза, رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, оцу Ӏабдуллахна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара аьлла. كان, пайхамар хилла, إذا صلى, ша ламаз дича, صلى الله عليه وسلم، فرج بين يديه. ТӀаккха шен ши куьг, ши пхьарса оцу шен агӀонаш тӀера, тӀаккха иштта дӀахербора цо, حتى يبدو بياض إبطيه, тӀаккха шен пхьарса кӀелара кӀайла а гуш. Иштта, мо ду, и гуш хилла боху маьӀна дац цуьнан, но лууш дерг, иштта ши пхьарса дӀасахербора бохург ду цуьнан иштта. وعند أبي داود гергахь ду, والترمذي гергахь ду, عن أبي حميد رضي الله عنه: ونحى يديه عن جنبيه, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ши куьг шен шина агӀонах дӀахилдира, гена даьккхира, ووضع كفيه حذو منكبيه, шен ши куьг, ши ладонь шен белшна дуьхьал охьахӀоттира цо, охьадиллира аьлла. روى أبو داود, дийцина, عن أبي حميد رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, في صفة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанан ламазан куц дуьйцучу меттехь. قال, цо элира: إذا سجد, пайхамар вара, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сужуде вахча, فرج بين فخذيه غير حامل بطنه، غير حامل بطنه على شيء من فخذيه. ТӀаккха элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, إذا سجد, ша сужуд дича, فرج بين فخذيه. ТӀаккха шен ши ког а, ши ност а, и шиъ а, масалан, إذا سجد فرج بين فخذيه غير حامل بطنه على شيء من فخذيه. Ши ког, ши ност шен гайха гена йоккхуша, и гай оцу шен шина настарна тӀе ца кхоьтуьйтуш. وعند أبي داود гергахь ду, والترمذي гергахь ду, وغيرهما, и ши воцчун гергахь а, وإذا سجد فقال في سجوده, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сужуде вахча, цо элира шен сужудехь аьлла: سبحان ربي الأعلى ثلاث مرات, кхозза. فقد تم سجوده аьлла. ТӀаккха и аьллачунна, шен сужудехь волуша, سبحان ربي الأعلى кхозза аьллачунна, فقد تم سجوده, цуьнан сужуд кхочуш хилла аьлла. وذلك أدناه, иза цуьнан лаххара барам бу, أي أقل الكمال في السجود, оцу сужудехьа, и сужуда кхочуш хиларан лаххара барам бу иза. وتخالف المرأة الرجل في بعض ما سبق. Зудчо хилпало йийр ю боьрша стагана вай хьалха дийцина долу цхьадолчуьнгахь, оцу сужудангахь. فتضم بعضها إلى بعض أثناء السجود. فتضم, тӀаккха зудчо хьаббор ю ша, بعضها إلى بعض, ша иштта тӀе-тӀе хьабалур ю иза, أثناء السجود, сужуд даргахь. ХӀора ду, боьрша стаг цана, ши пхьарс гена ца хӀоттош а, тӀаккха гай настарш тӀера хьала ца ойбуш а, тӀаккха оцу белхашкахь хилпало йийр ю цо боху. Зудчо гай настарш тӀе охьатаӀор ду, пхьаьрш агӀонаш тӀе таӀор ду боху. روى البيهقي, дийцина, أنه صلى الله عليه وسلم, пайхамар, مر على امرأتين تصليان, ламаз деш шина зудчун уллехула тӀехвелира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال, цо элира: إذا سجدتما, аша шиммо сужуд дича, فضما بعض اللحم إلى الأرض, тӀаккха аша хьабделаш цхьадолу жижиг латте бохург ду, шайн гай настарш тӀе охьатаӀалаш, таӀаделаш аьлла. فإن المرأة ليست في ذلك كالرجل, зуда оцу хӀумангахь боьршачуьнга тера яц аьлла. Зудчо, тӀаккха шен пхьаьрш шен шина агӀо тӀе таӀор ду, боьрша стаг уьш дӀа хийра дохур, гена дохур ду элира вай. Зудчо иштта шен гай настарш тӀе охьатаӀор ду, тӀаккха боьрша стага настарш тӀера хьалаойба деза элира кхо. ТӀаккха الجلوس, хӀинца бархӀалгӀа йолуш йолу рукна, الجلوس بين السجدتين, шина сужудан юккъехь охьахаар ю. ويجب أن يكون ذلك في كل ركعة, иза массо а ракаӀатехь хила дезаш ду. دليل ذلك, цуьнан далил, قوله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанан дош ду, في الحديث السابق, хьалха даьлла хилла долчу хьадисехь, ذكره, ша хьахадар. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: ثم ارفع حتى تطمئن جالسا, оцу сужудера юха хьалаволу хьо, тӀаккха охьахиъна, хьо охьахиъна волуш ахь тем баллалц аьлла. انظر دليل السجود, тӀаккха сужудан далиле хьажа хьо боху цо. شروطه, оцуьнан, оцу шина сужудан юкъе охьахаарна, цуьнан бехкамаш. يشترط, бехкам бо, لصحته, иза нийса хиларна, مراعاة الأمور التالية, тӀаьхьа охьахоьнна долуш долу белхаш уьш лардар. Хьалхарниг, أن يقصد بجلوسه العبادة, шен охьахаарца Ӏибадат дагалаца деза цо, ولا يحمله عليه شيء آخر, кхечу хӀумано оцу тӀевига ца веза иза боху, كخوف ونحوه, масалан, сужуде вахана цхьаъ, оцу сужудехь, масалан, цхьана хӀуманах кхеравелла, гезга хуьлий, кхийолчу хӀуманах кхеравелла, иза цигара хьалавеана охьахаахь, иза и цуьнан лорар дац. Цундела боху цо, кхеравелла цхьана хӀуманах доцуш, Ӏибадат ниятца охьахаа веза иза боху цо. ШозлагӀниг, أن لا يطوله تطويلا فاحشا, дукха дахо мегар дац цо оцу шина сужудан юкъе шен охьахаар. Муха аьлча, بحيث يزيد عن مدة أقل التشهد, масалан, ташаххуд аттахь ду-кх, тӀаккха лаххара аттахь барамалла сов вер воцуш иза. Аттахьал сов Ӏе мегар дац, аттахь доьшуш йолчу ханнал сов Ӏе мегар дац иза шина сужудан юкъехь боху. КхозлагӀниг, الطمأنينة, оцу шина сужудан юкъехь охьахаарехь саца веза иза, بمقدار تسبيحة على الأقل, лаххара а цхьа тасбихь дечу барамехь саца везаш ву иза боху. Оцу шина сужудана юкъехь. ХӀара бархӀалгӀа йолуш йолу рукн яра, тӀаккха уьсталгӀа йолуш йолу рукна الجلوس الأخير, тӀаьххьара охьахаар ду. Суннаташ дуьйцучу меттехь, ламазан абӀадаш дуьйцучу меттехь хьахор ду вай. Масалан, хьо, вай делкъа ламаз я малхбуза диъ ракаӀат долу, шина ракаӀатал сов долуш долу ламаз дечу хенахь, хьалхара ши ракаӀат дича деш долу, доьшуш долу аттахь, тӀаккха цига охьахаара, иза суннаташ юкъера лаьрра кхо. Цундела боху кхо: الجلوس الأخير, тӀаьхьара охьахаар. Масалан, Ӏуьйра ламаз деш валахь, Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат дӀадерзаш долуш долу аттахьият ду иза. Делкъа ламаз я маьркӀажа, я малхбуза, я маьркӀажа ламаз деш валахь, масалан, цуьнан диъ ракаӀат чекхдаьлча, кхо ракаӀат чекхдаьлча, тӀаьхьара аттахьият дешар, оцу аттахьият дешарна охьахаар, охьахаар. Охьа а хиъна и аттахьият дешар, иза рукн ю. ويقصد به الجلوس, тӀаккха оцу ламаз дечо дагалоцур ду оцу охьахаарца, тӀаккха الذي يكون في آخر ركعة من ركعات الصلاة بحيث يعقبه السلام. ويقصد به, цунах лууш дерг, хӀинца оцу الجلوس الأخير бохучунах, عفوا. ويقصد به, оцу الجلوس الأخير, тӀаьхьара охьахаар бохучунах лууш дерг, الجلوس الذي, и охьахаар ду, يكون, хила а хуьлуш, في آخر ركعة, тӀаьхьарчу ракаӀатехь, من ركعات الصلاة, ламазан ракаӀатех тӀаьхьарчу ракаӀатехь, и дӀадаьлча охьахаар. Масалан, Ӏуьйра ламаз делахь, шозлагӀа ракаӀат дина, динчул тӀаьхьа охьахаар ду иза. Делкъа ламаз делахь, диъ ракаӀат, доьалгӀа ракаӀат дӀадаьллачул тӀаьхьа охьахаар ду иза. بحيث, хила а хуьлуш, тӀаккха хуьлучу агӀор, يعقبه السلام, тӀаккха цунна тӀаьхьа салам дала дезаш долу охьахаар дуй, и дуьйцу. ТӀаккха цунна тӀаьхьа салам а луш, и хьо оцу меттехь аттахьият дешна ваьллачул тӀаьхьа. Иза уьссалгӀа йолуш йолу рукн ю, элира кхо. УьтталгӀа йолуш йолу рукн: التشهد في الجلوس الأخير. Оцу тӀаьхьара охьахаарехь ташаххуд дешар ду. Аттахьият олу вай цунах, нохчаша. Вуьшта ташаххуд олу цунах, في الجلوس الأخير, оцу тӀаьхьара охьахаарехь и аттахьият дешар ду, لما رواه البخاري, имам Бухарис дийцина долуш долчун, оцу дийцар дуьхьа, ومسلم а, وغيرهما, и шиъ воцчу а, عن ابن مسعود رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда цунна, قال, цо элира: كنا, тхо дара, إذا صلينا مع النبي صلى الله عليه وسلم, шаьш ламаз дича пайхамарца, قلنا, оха олура боху, шаьш олуш дара, وعند البيهقي чун гергахь, والدارقطني чун гергахь а, كنا نقول, оха, тхо олуш дара, قبل أن يفرض علينا التشهد, и ташаххуд шайна фарз дина тӀедожадале хьалха: السلام على الله قبل عباده، السلام على جبريل، السلام على ميكائيل، السلام, тӀаккха салам хуьлу, маршалла хуьлу, على الله, АллахӀана, قبل عباده, цуьнан лайнашал хьалха. السلام على جبريل, Жабраилна а хуьлийла салам, маршалла, السلام على ميكائيل, Микаилна а салам хуьлийла, السلام على فلان, хьенехна а салам хуьлийла, олуш дара шаьш. فلما انصرف النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар, тӀаккха ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, أقبل علينا, иза тхуна тӀевирзира, بوجهه, шен юьхьца. فقال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: إن الله, бакъдолу АллахӀ, هو السلام, АллахӀ иза ву, тӀаккха салам, шегара маршо ерг. Маршо еш верг а ву иза. Ассалам бохуш ерг, иза АллахӀан цӀарашах цӀе ю. فإذا جلس أحدكم, шух цхьаъ охьахиъча, аьлла элчано, في الصلاة, ламазехь, فليقل, цо олийла, التحيات аьлла, лерамаш бохург. Аттахьият доьшийла боху маьӀна ду-кх. هو السلام، إن الله هو السلام бохуш дерг, أي هو اسم, цо бохург ду, и ассалам бохуш дерг, هو, иза, اسم, цӀе ю, من أسماء الله تعالى, АллахӀан цӀарашах. АллахӀан цӀарашах, 99 хазачу цӀарех цӀе ю иза. قيل معناه, тӀаккха иштта аьлла, къийла бохург, аьлла бохург хуьлу, гӀийла дош хуьлу. معناه, цуьнан маьӀна, سلامته, и АллахӀ цӀена ву, маьрша ву, مما يلحق الخلق, адамаш халкъах кхуьуш долчу, тӀаккха сакхтех а, кхачамбацарех а. ХӀун дара уьш аьлча, من العيب, сакхт, والفناء, пана хилла, дӀадалар иза, тӀаккха والنهاية, адам дӀадалар, сакхташ хуьлу адамашкахь. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха оцу хӀуманех цӀена ву, АллахӀах уьш кхуьуш дац, АллахӀага уьш кхочуш дац. وأقله, оцу ташаххуда лахара барам, التحيات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله бохуш долу и сигӀат ду боху. التحيات, лерамаш, لله, АллахӀан бу аьлла. السلام, салам, عليك, хьуна хуьлийла, أيها النبي, хӀай пайхамар. ورحمة الله, оцу АллахӀан къинхетам а, وبركاته, цуьнан беркаташ а. سلام علينا, вайна тӀехь хуьлийла оцу АллахӀера салам, маршалла, وعلى عباد الله الصالحين, оцу АллахӀан дика лайшна а. أشهد, ас тоьшалла ди, أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а кхин Дела ца хиларца, وأشهد أن محمدا رسول الله, тӀаккха тоьшалла ди ас, боккъал Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, оцу Делан элча хиларца. وورد في صيغته روايات عدة. Оцу аттахьийяти, оцу ташаххуди, цуьнан кеп юьйцуш, цуьнан форма юьйцуш, масех а пайхамарера, عليه الصلاة والسلام, цуьнан риваяташ дехкина. كلها صحيحة, уьш дерригаш сахьихь ду. وصيغته الكاملة, цуьнан кхоччуш долуш долу сигӀат, цуьнан юьззина хила йолуш йолу кеп, المفضلة لدى الشافعي, ШафиӀин гергахь, رحمه الله تعالى, Дала къинхетам бойла цунах, цо иштта толийна йолу, еза лерина йолуш йолу и кеп. ما رواه مسلم, дийцинарг ду, وغيره, и воцчо а, عن ابن عباس رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо элира: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, يعلمنا التشهد, тхуна ташаххуд Ӏамош, كما يعلمنا السورة من القرآن, Къуръан чуьра сурат ша тхуна ма-Ӏамдара, ташаххуд Ӏамадора цо тхуна. فكان يقول, Делан элчано олура: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Иштта и кеп Ӏамайора боху. ХӀокхуьнан маьӀна дан хьовсур ду вай. التحيات, лерамаш, المباركات, беркате хилла болу, الصلوات, ламазаш а, الطيبات, дика хилла долу, цӀена хилла долу, لله, АллахӀан ду аьлла. السلام عليك, салам хуьлийла хьуна, أيها النبي, хӀай пайхамар, ورحمة الله, оцу АллахӀан къинхетам а, وبركاته, цуьнан баракаташ а. السلام, салам хуьлийла, علينا, вайна а, وعلى عباد الله الصالحين، وعلى عباد الله الصالحين, оцу АллахӀан дика лайшна а салам хуьлийла боху. السلام عليكم бохуш долу. السلام, маршалла хуьлийла, маршо хуьлийла. أشهد, ас тоьшалла ди, أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ينبغي, там болуш ду, في قراءة التشهد, оцу ташаххуд дешарехь, مراعاة ما يلي, тӀехь охьаховшийна долуш долу хӀуманаш уьш лардар деза цо, ташаххуд доьшучу хенахь и лардан деза цо. Цунах хьалхарниг, أن يسمع نفسه, шен дегӀана хазийта деза цо и, إذا كان سمعه معتدلا, шен лерхазар Иза могуш далахь цуьнан, иза лерхазар дика далахь. ШоллагӀнаг цо мувалатул къираати, оцу аттахь дешнаш, царна юккъехь уьш тӀе-тӀе дешар, иза ларо деза цо. Непрерывность боху цо, непрерывно, юккъехь йоккха промежуток ца йолуьйтуш, деша деза цо боху маьӀна ду цуьнан. فلو فصلها بفاصل سكوت طويل. Масалан, дуккха а саца а сецна, цо юкъе юкъ йолийча, أو ذكر آخر, я кхин зикар цо цу юкъе, масалан, оцу аттахь дешнаш юкъе кхин зикар дешнаш цо цу юкъе дехкича, بطلت, и аттахь дош лорар ду, ووجب أن يعيد, цо иза юхадешар ваджиб ду. Масалан, аттахь доьшуш ву иза: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله аьлла, и дешнаш аьлла, кхидерг дӀа а ца доьшуш, соций Ӏакха иза. Юкъе, масалан, хан-зама йолийта цо, тӀаккха цуьнан иза доьхна лорар ду. Масалан, иштта и дӀа а дешна, я цу юкъе, масалан, къулха, я, масалан, Къуръан тӀера, я нас, я кхин зикар цо цу юкъе кхин доӀа цхьаъ дешча, тӀаккха а доьхна лорар ду боху цо иза. ТӀаккха кхозлагӀдерг иза أن يقرأ التشهد وهو قاعد, хиъна Ӏаш деша деза цо иза. إلا أن يكون, и хилар доцург, معذورا, шена бехказло йолуш, масалан, цомгуш волуш я цхьана агӀор. فيجوز, мегар ду, قراءته, и дешар, على الكيفية الممكنة, цуьнан аьтто болчу агӀор деша мегар ду, масалан, хиъна Ӏалуш вацахь, дӀатаьӀна Ӏуьллуш дешча а мегар ду цунна боху иза. ДоьалгӀаниг أن يكون باللغة العربية, Ӏарбий маттахь деша деза иза, فإن عجز بالعربية, Ӏарбий маттахь деша гӀорасиз валахь, Ӏарбий маттахь цуьнга дешалуш дацахь, ترجم, цуьнга гочдийр ду цо, وأتى به, и цуьнан дина долуш долу, гочдина долуш долу маьӀнас, перевод дан, и доьшур ду цо боху, بأي لغة شاء, шена луучу маттахь. ووجب عليه التعلم, цунна тӀехь ваджиб ду, тӀаккха и Ӏарбий маттахь Ӏамадар боху. ПхоьалгӀаниг مراعاة المخارج والشدات. Хьарфийн махрадж, и хьарф хьадолу меттигаш а, и хьарф нийса дешар, къовларш а, шадда, къовлар олу цунах, удваивание буква. Иза а ларор ду цо, فلو غير مخرج حرف. Масалан, цо и хьарф хьадолу, масалан, махрадж цо хийцича, أو تساهل في تشديدة. Масалан, и ташдид, и къовларгахь цо мало яхь, кӀадо яхь, أو لحن في كلمة, я цхьана дешехь и гӀалат, цо и дош гӀалат дешахь, масалан, واستلزم ذلك تغيير المعنى. ТӀаккха оцу гӀалат дешаро оцу дешан маьӀна хийцаш, иштта и болх цо бахь, بطل التشهد, ташаххуд духар ду, ووجبت الإعادة, иза юха дешар ваджиб хир ду. ЯлхолгӀаниг ترتيب كلماته حسب النص الوارد. ТӀаккха оцу аттахьиятан дешнийн рагӀ ларъе еза цо, очередность ларъе еза цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьадисехь хьа ма-дарра. ЦхьайтталгӀа йолуш йолу рукна, оцу ламазан арканех, الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна салават дилар ду, بعد التشهد الأخير, тӀаьххьара аттахьият дешначул тӀаьхьа. أي بعد إتمام صيغة التشهد السابق ذكرها. ТӀаккха хӀинца вай хьахадина долуш долу оцу ташаххуди цуьнан кеп иза кхочушйинчул тӀаьхьа. وقبل السلام, салам далале хьалха. دليلها, оцуьнан делил, салават делил, قوله تعالى, Делан дош ду, أستعيذ بالله, إن الله, бакъалла АллахӀ, къинхетам беш ву, وملائكته, цуьнан малайкаш къинхетам бар доьхуш ду, يصلون على النبي, пайхамарх къинхетам беш ву Дела, малайкаш цуьнга къинхетам бар доьхуш ду. Боху маьӀна ду цуьнан: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «صلوا عليه», аша салават дила оцу пайхамарна, Деле къинхетам беха цунна, «وسلموا تسليما», иштта аша салам а, Делера салам а хила ала цунна боху. «صلى الله عليه وسلم» боху ду-кх пайхамарна салават дилар, «صلى الله عليه وسلم» алар. Суратул Ахьзаб чохь, тӀаккха 56-чу аят чохь ду иза. «وقد أجمع العلماء», берриг Ӏелам нах берт бахана, «على أنها», и ламаз тӀехь доьшуш долу и салават, «على أنها», и салават, «لا تجب في غير الصلاة», ламаз тӀехь ца хилча, ламаз тӀехь бен важиб дац иза. «فتعين», тӀаккха боху, тӀаккха тӀедужу, «وجوبها», иза важиб хилар, «فيها», оцу ламазехь боху. ХӀунда аьлча хӀокху аятехь дина долуш долу амар: «إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما» бохуш долу хӀокху меттера и амара, тӀаккха Ӏелам нах берт бахана боху кхо, и салават ламаз тӀехь ца хилча важиб дац боху. ТӀаккха билгал долу боху, иза ламаз тӀехь важиб хилар боху цо. «وقد أخرج», Ибн Хьиббанас дийцина, «والحاكم»с дийцина, «وصححه», цо иза сахьихь дина, «عن ابن مسعود رضي الله عنه», АллахӀ реза хуьлийла цунна, «في السؤال», хаттар дарехь, «عن كيفية الصلاة», ламаз куцах, «عن كيفية الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم». Оцу пайхамарна салават диллара куьцах цуьнга хаьттича: «كيف نصلي عليك؟» Оха хьуна салават муха дуьллур ду? «إذا نحن صلينا عليك في صلاتنا». Оха хьуна салават дуьллучу хенахь, и муха дилла деза аьлла, элчане хаьттича, «فقال», элчано аьллера, عليه الصلاة والسلام: «قولوا», аша ала. «هذا», окхо, «يعين», цо билгал до, «أن محل الصلاة», цо тӀе а дожадо, «أن محل الصلاة», салават дуьллуш йолу меттиг, оцу пайхамарна, عليه الصلاة والسلام, «الصلاة», ламаз ду аьлла. «والمناسب لها آخر الصلاة», хӀунда аьлча оцу пайхамарна и салават дилла, цунна уггаре йогӀуш йолу меттиг, «آخر الصلاة», ламаз чаккхе ю, «فوجبت في الجلوس الأخير», тӀаьххьара охьахаарехь важиб хуьлий тӀедужу иза, «بعد التشهد», аттахьият дешначул тӀаьхьа. Цуьнан далил хьалхарниг и Делан дош ду элира вай, ва шозлагӀа долуш долу далил. «وما رواه», Тирмизис дийцинарг ду, «وأبو داود»с дийцинарг ду, «وغيرهما», и шиъ воцчу а, «بسند صحيح», сахьихь йолчу санадца, «أنه صلى الله عليه وسلم قال», элчано элира аьлла: «إذا صلى أحدكم», шух цхьаммо ламаз дича, «فليبدأ بتحميد ربه والثناء عليه», Далла хастам барца а, Дела хаза хасторца а дӀадоладойла цо и ламаз. «ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم». Цул тӀаьхьа пайхамарна салават дуьллийла цо, «ثم يدعو بعد بما شاء», цул тӀаьхьа шен луучуьнца доӀа дойла цо боху. Шен луург доьхийла цо. «وأقل صيغ الصلاة», оцу пайхамарна дуьллуш долчу салават лаххара йолуш йолу кеп, «على النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамарна дуьллуш долчу салавата лаххара йолуш йолу кеп, цуьнан формулировка: «اللهم صل على محمد» алар ду. Масалан, «اللهم صل على محمد» аьлча, салават диллина лоруш ву иза боху. «والصيغة الكاملة فيها», салаватехь, салават кхоччуш йолуш долуш долу сигӀат, формулировка: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد» бохуш ерг ю боху. «وقد ثبت», саца а сеца, «هذا», хӀара, сигӀат, хӀара форма, بأحاديث صحيحة, сахьихь долуш долчу, بأحاديث صحيحة, сахьихь долуш долчу хьадисашца. رواها البخاري, дийцина иза, ومسلم, дийцина иза, وغيرهما, и шиъ воцчу а. وفي بعض طرقها زيادة على ذلك أو نقص. Масалан, оцу салават диллар цуьнан куьцашкахь, тӀаккха цхьадолчохь тӀетухар, цхьадолчохь тӀера дӀадаккхар а ду боху. انظر البخاري чу хьажа боху цо, Муслим чу а хьажа боху цо. شروطها, хӀинца оцу салавата бехкамаш. يشترط, бехкам бу, فيها, оцу салаватехь, مراعاة الأمور التالية, тӀаьхьа охьахоьнна долуш долу и хӀуманаш, и белхаш лардар. Хьалхарниг, салават дуьллуш хенахь, أن يسمع بها نفسه, шена хазийта деза цо иза, إذا كان معتدل السمع, шен хазар дика долуш валахь. ШолгӀаниг, أن تكون بلفظ محمد, اللهم صل على محمد аьлла, Мухьаммад бохуш долчу оцу дашца хила деза иза, أو بلفظ رسول أو نبي аьлла. Масалан, расул, масалан, اللهم صل على رسولك аьлла, أو على نبيك аьлла. Иштта хила деза иза боху цо. فلو قال аьлча, على أحمد, масалан, لم تجزئ, цо кхачо йийр яц. اللهم صل على أحمد аьлча боху цо, цо кхачо йийр яц боху. КхозлагӀа дерг, أن تكون بالعربية, Ӏарби маттахь хила деза. فإن عجز, гӀорасиза хилча, عنها, оцу Ӏарби маттахь салават аларах, بالعربية, Ӏарби маттахь салават аларах, ترجم, цо цуьнан гочдийр ду, перевод йийр ю, وأتى بمعناها, оцу аттахь маьӀна доьшур ду цо, بأي لغة شاء, муьлххачу а маттаца шена лууш болу, шена лууш болчу маттаца. ووجب عليه, цунна тӀехь важиб ду, أن يبادر إلى التعلم, тӀаккха и Ӏарби маттахь и салават дилла Ӏамор, сихо яр цунна тӀехь важиб ду, إن أمكنه ذلك, цунна и тарлуш далахь. ДоьалгӀа дерг الترتيب في صيغة الصلاة, оцу салаватан сигӀатехь, кепехь йолуш йолу рагӀ ларъян еза, والترتيب بينها وبين التشهد, ташаххудний, цу салаватний юкъехь йолуш йолу юкъа, тартиб, рагӀ ларъян еза. فلا يصح تقديم الصلاة على التشهد. Аттахьал хьалха салават диллича мегар дац боху. ШуьйттазлагӀа йолуш йолу рукна التسليمة الأولى, хьалхара салам далар ду. وهي أن يقول المصلي, ламаз дечо алар ду иза, ملتفتا إلى يمينه, ша дӀа а воьрзуш хиллачу хьелехь шен аьтту агӀор, السلام عليكم ورحمة الله алар, салам далар, ламаз ерзадар. دليلها, цуьнан далил, قوله صلى الله عليه وسلم, пайхамаран дош ду, في الحديث السابق ذكره, хьалха денна хилла долу, иза хьахадар хьалха даьлла, في تكبيرة الإحرام, ламаз дӀадехкар такбир дуьйцучу меттехь. تحريمها التكبير, ламаз дӀадехкар такбир ду, الله أكبر боху дош ду, وتحليلها, цунах дӀаваставалар, التسليم, салам далар ду аьлла. وأقل صيغه, оцу саламийн лаххара долуш долу, тӀаккха сигӀат, цуьнан кеп. السلام عليكم бохург ду, مرة واحدة, цкъа. وأكمله, цунах кхочушдерг, السلام عليكم ورحمة الله алар ду, مرتين, шозза, الأولى عن يمينه, хьалхарниг аьтту агӀорий, والأخرى عن شماله, шозлагӀниг аьрру агӀорий. روى مسلم, дийцина, عن سعد رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда цунна, قال, цо элира: كنت أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلم عن يمينه وعن يساره. Ша вара пайхамар, Делан элча гуш, صلى الله عليه وسلم, салам луш, шен аьтту агӀор, аьрру агӀор а, боху. كنت أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلم عن يمينه وعن يساره. Ша вара Делан элча гуш, صلى الله عليه وسلم, Делан элчано салам луш шен аьтту агӀор, аьрру агӀор, حتى أرى بياض خده, цуьнан бесний, цу бесний кӀайла, бесний иштта, цуьнан бесний шена гуш аьлла. وروى أبو داود, дийцина, бесни гуш болу маж ешна хила боху маьӀна дац цуьнан, масалан, и маж йолу агӀо цуьнан иза бесни гуш хилла-кх цунна. وروى أبو داود, дийцина, وغيره, и воцчо, عن ابن مسعود رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, баккъал пайхамар, كان, и вара, يسلم عن يمينه وعن شماله, аьтту агӀор, аьрру агӀор салам луш вара аьлла. حتى يرى بياض خده, цуьнан биснен кӀайла ган а гуш аьлла. السلام عليكم ورحمة الله олий, السلام عليكم ورحمة الله олий, аьтту агӀор, аьрру агӀор салам лора цо боху. قال الترمذي, аьлла: حديث ابن مسعود حديث صحيح حسن. Ибн МасӀуда дийцина долуш долу, хӀинца вай хӀинца тӀаьхьара дешна долуш долу и хьадис, иза حديث حسن صحيح аьлла боху цо, Тирмизичо. КхойттазлагӀа йолуш йолу рукна: ترتيب هذه الأركان حسب ورودها. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадуьйцуш, хьа ма-дарра, и вай охьахарина йолуш йолу, охьахина хила йолуш йолу и арканаш ларъяр ду боху, церан рагӀ ларъяр ду, очередность. وذلك, и муха ду аьлча, بأن يبدأ بالنية, ниятанца дӀаволаваларца ду иза, вот ламаз дӀадоьхкучу хенахь, وتكبيرة الإحرام, масалан, ламаз дӀадоьхкучу хенахь олуш долу Аллаху акбар, тӀаккха и эр ду цо. ثم بالفاتحة, цул тӀаьхьа Фатихьа доьшур ду цо. ثم الركوع, цул тӀаьхьа рукуӀ дийр ду цо. فالاعتدال, цул тӀаьхьа цу рукуӀера хьаланислур ву иза. فالسجود, цул тӀаьхьа сужда дийр ду цо. وهكذا, иштта оцуьнан очередность ларвалур ву цо. فإن قدم بعض هذه الأركان على محله المشروع فيه, масалан, цо оцу арканашах шен меттехь ян езаш йолчу меттигера, и цхьа йоцу оцу арканашах цхьаерг цо хьалха ехча боху цо, بطلت صلاته, цуьнан ламаз догӀур ду, إن تعمد ذلك, цо луъмехь и дахь. أما إن فعل ذلك, цо иза дахь, тӀаккха غير متعمد, ша шен луъмехь а воцуш цуьнгара и далахь, тӀаккха بطلت صلاته, цуьнан ламаз духур ду, بدءا من أول الركن الذي فعله في غير موضعه. Масалан, цо шен меттехь а йоцуш йина йолуш йолу и рукн юй, цу меттера дӀадухур ду цуьнан боху. فيجب عليه أن يعيد ذلك كله. ТӀаккха цунна тӀехь важиб ду ерриг рукна юхаяр. Масалан, со кхетарехь, ламаз дӀа а дихкина, масалан, такбиратул ихьрам аьлла, Фатихьат дешна, масалан, рукуӀе вахана иза, оцу рукуӀера хьалавали, хьала ца вахча, сужуде вахана иза боху. Со кхетарехь, эцу меттера доьхна хир ду цуьнан ламаз боху цо. وعلى هذا боху цо, цунна тӀе доьхча, فإن استمر في صلاته بعدا غير الترتيب المطلوب إلى أن وصل إلى مثل ذلك الموضع من الركعة السابقة، نزل الصحيح من الركعة التالية منزلة الفاسد من الركعة التي قبلها. ТӀаккха боху, وعلى هذا, оцунна тӀе доьхча, فإن استمر иза في صلاته, шен ламазехь и соцахь дӀавахалахь, بعد أن غير الترتيب المطلوب, иза шегара лехна лохуш долуш долу рагӀ цо хийцинчул тӀаьхьа, إلى أن وصل, ша кхаччалц, إلى مثل ذلك الموضع, и санна йолчу метте, من الركعة السابقة, шозлагӀчу ракаӀатехь, نزل الصحيح, иза нийса йолуш йолу ракаӀат, иза дуссур ду, من الركعة التالية, масалан, шозлагӀа цо хьалха дина долуш долчу ракаӀатах منزلة الفاسد, доьхначун метте. إلى أن وصل إلى مثل ذلك الموضع من الركعة السابقة، نزل الصحيح من الركعة التالية، نزل الصحيح, тӀаккха нийса долуш долу, тӀаккха и рукн юссур ю, من الركعة التالية, хӀокху тӀехь дина долуш долчу, хӀинца хьалхарчу, масалан, ракаӀатехь, цхьана рукнангахь рагӀ ца ларъеш, гӀалат ди цо. Цундела боху иза نزل الصحيح, сахьихь долуш йолу рукн юстар ю, من الركعة التالية, йоху шолгӀа тӀедина долуш долчу ракаӀатехь, منزلة الفاصل, йоьхна цо, хьалхарчу ракаӀатехь цо йоьхна хила йолуш йолчу оцу рукнан метте, من الركعة التي قبلها, хӀокхул хьалха цо, масалан, и рукн хийцина хила йолуш йолчу метте. فوجب عليه حينئذ أن يزيد على صلاته ركعة. ТӀаккха хӀун дан деза цо? Цхьа ракаӀат совдаккха деза цо, بدلا من الركعة التي فسدت بفساد الترتيب بين أركانها. بدلا من الركعة التي, оцу ракаӀатан меттан, التي, и ракаӀат дара иза, فسدت, ша доьхна хилла, بفساد الترتيب, и рагӀ, очередность йохар бахьана долуш, بين أركانها, оцу ракаӀатан арканашна юкъехь. Дала къинхетам бойла вайх. Дала ша везар лойла вайна. Дала шена езначу тобанах дойла вай. سنن الصلاة тӀе хьакхаьчна вай, Дала мукъалахь, Дала вай яда Ӏадаха дитахь, Дала вайна тавфикъ лахь, кху тӀедогӀучу дарсехь, иншааллахӀ, вай иза дӀадоьшур ду. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.